Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Aukuso 27, 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Asora Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Matua Malolo Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou, Pastor Iakopo Lama ma le aiga ma le fale, ma le faletua ia Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, pea foi ia Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao, foi ia Pastor Tuuau Pepe ma le faletua ia Siliana, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Le afifio Faatui Tootoo Faleula Laau Namutasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, na Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai, Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Manuia foi le usuina o le fono a le Palemene i lenei vaiaso. Polofesa o le Tofa Manino, a o le fomai o le tamaoaiga, Afioga ia Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua, malo lava le soifua maua i lenei aso fou. Le faasalauta o le aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao matagofie, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Pertham Tufele. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu, aemaise tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia. Good morning Molly. Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini. Good morning Maria. Aemaise le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu ma le Alamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo lava le soifua maua i lenei aso fou o le Alii. Le aosinasina si o tatou atunuu ma le maleifua mai i lenei taeao matagofie, nai tamā ma tinā matutua aemaise o tupu ma ee o Samoa. Malo le soifua maua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faali'a ma le tausia ia Sinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tika Too, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalava Aau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufoi, Tooa Mataio, Maluloto Matagi, Vila Wano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, aemaise foi le tinā ia Selesa. Malo lava le soifua maua ia te outou tinā matutua. Faafetai foi i le tou agalelei i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuaitele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Afioga ia Teo Sanele Tunai ma Toomata, Galua, Galuvao, a Galuvao Leota, Papalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina. Good morning Tina. Le Afioga ia Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Papalii Tele Moagututia Ponaolo Tago ma le faletua. Good morning Papalii. Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito RJS, Stevie Upati, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, le Afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le Faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matangi, Selina Aling Nahio, Petronia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai. Fono i Moana Lagaia Pelesau ma le Susuga ia Kolisi Leota ma le Faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauā Fesili Amituanai ma Lisi Good morning Tauā, Tupuola Perenise Anau ma le Faletua, Malo le soifua manuia lau Afioga Tupuola, Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma le Faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia Piuiva, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, aemaise foi le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le Faletua ia Lisa Solema Laban. Good morning Lisa. Aoatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateu Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Kate Chelson Kuka, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Papa Sama, good morning. Le Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua, Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei, Tofilau ma le faletua, Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning Leauanae, Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila Tuuu Leautalili, Sua Fili Kari, ia aemaise foi le faletua ia Uliuli Tavai. Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, good morning. Fiti Saifoloi Tuilaepa, pea foi Taputoa ia Feta, Leata Auelua Tavale, Pita le Aututu Manuleleua ma le Susuga ia Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, good morning. Taliaoa Puleloto Vaotuua, malo le soifua manuia aemaise le Afioga ia Afamasaga le Uluai Alii Tuigamala ma le Faletua ia Seumanu ia Seumanutafa Loretta, malo le soifua maua. Ia aemaise le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Iteta Mauso. Manuia galuega o lenei taeao. Le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Manuia lenei aso Peka. Le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Solitamalii Timani Samau my best, le tausi ma le aiga alii. Ia manuia lava lenei aso Samau, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Le maleifua mai foi o nisi i lenei taeao matagofie ua alafai mai foi i faanoanoaga ona o le valaau a le Atua i le malaga a le maliu ma le oti, tau ia ina ia faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa i le alofa ma le musumusuga o le agalelei a le Atua ma le musumusuga a le Agaga Paia ia te outou. Maua foi ni outou finagalo matagofie, ia, aua foi toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Amuia foi i latou o e faanoanoa aua e faamafanafanaina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Le alafai mai i luga o le aapiofoliga o le mamalu o le atunuu aemaise le tatou YouTube, faafetai tele ia te outou le tusitusi mai. Ia viia foi le Atua ona o outou i lenei taeao matagofie. Lea ua mafuta mai maseiga masuisui i lenei taeao fou, faamanuia tele le Atua, aemaise le Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido mafuta mai Utah i Amerika, faamanuia le Atua i lenei aso. Pina Tau, malo lava le soifua maua faapea foi le afioga i le faletua ia Nati Laimans Walker, mafuta mai Apia, faamanuia le Atua i le pisinisi lau afioga i le faletua Apelu Emile, malo le soifua maua i lenei aso fou. Faapea foi ia Vincent Ulugia Evaeva mai i le i Aukilani City i, o, i Onehaga, malo le soifua maua. Mary Taateo, malo le soifua manuia ia te oe le faletua. Faapea foi a Sua Leiataua, malo lava le soifua maua i lenei taeao, Sua Leiataua Ben Netzler, ia viia le Alii, faapea foi ia Polu Saufoi Tamiliano, malo lava le soifua manuia e mafuta mai i Laulii Apia, ia viia le Alii, pea foi ia Reupena Leaututu, ia Leautupue, Leautupue Reupena Moa, mafuta mai i mafuta mai i i Tufulele. Malo lava le soifua manuia le Autupue Reupena Moa i lenei taeao fou. Le Autupue po o te Digicel pe po le Vodafone, tusi mai i lalo, ia, te fia fai meaalofa atu ia te oe i lenei taeao. Pea foi Willie Smith, malo lava le soifua manuia i lenei aso fou, mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Tiosa Faatonu Niumata, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua Mataia, pea foi Selesa Tupu Filipo, mafuta mai Saleapaga, malo lava le soifua manuia Selesa Tupu Filipo. Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, viia le Alii, pea foi Lucia Loka, mafuta mai Cronulla, malo le soifua maua. Toa Mataio, mafuta mai Kuiniselani, ia viia lava le Alii, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi ia Tomi Reupena, mafuta mai le Ulumoega, faafetai le mafuta mai ia te outou o nai aiga pele mai Samoa. Pea foi Maseiga Masuisui, ia viia lava le Alii. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao fou, ona o le tausiga agalelei a le Atua tatou aulia ma le fiafia ai lenei aso fou. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. E avea foi lenei avanoa matagofie e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, ia aemaise foi o totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu, i nai tama ma nai tina, o uso o tuagane seia oo lava i nai fanau pele. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, le Atua alofa ma le alofa mutimutivale, le Atua talimanao e lagomaluina outou taotoga tiga, ia aemaise foi tali faaliali outou manaoga e ala lea i lana faamalologa auala mai i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, pei ona tausia ai le tele o le gasegase o le mamalu o le atunuu, aemaise lava le tama ia Vui Niko Lauofo, ia totonu o le maota gasegase i Liverpool, aemaise foi le tina ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia ae nai matua ia Futialo Lutena ma le faletua ia Lemusu Lutena Faleono, tau ia ina ia Faleono Lutena, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia faafoi atu le malosi ia te outou. Aemaise lava le soifua matua o le toatele o le mamalu o le atunuu e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua, ia ina ia agalelei le Atua, foai pea le malosi auauai atu ia te outou i lea aso ma lea aso, aemaise o le fiafia mafuta ai ma nai fanau o aiga pele aemaise o uo ma e masani. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia e momoli atu ai o matou alofaaga, asiasi atu ai foi ia te outou i lenei taeao, po o a mai outou mafatiaga ni tino. Ia ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. O le viiga lena o le Atua e agalelei atu ai ma asiasi atu ai foi mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i totonu o so o se maota gasegase, aemaise lava totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase ma le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Ia, manaia foi upu o le pese ma le malu mai le faalogologo i lenei taeao. Ia, le isi foi mea e mafua ai ona mai, o le ita. Kele le ita, moe ma le ita, ala le ita, ia e mafua ai ona maua le gasegase ma tiga atili ai gasegase o lo o feagai, o lo o feagai ma outou o e matutua, ia tau ina ia agalelei le Atua ma ia aua le toe mafaufau fua outou i mea a le lalolagi. Ua uma le taimi o le tou soifua tautua. Taimi nei na o le o lava i le lotu ma tali le tino ma le toto o Iesu, ia ma faamanuia mai le faifeau. Ia, a o se upu faapea e toe faamoemoe atu ni matafale ia outou, e, na o Ekalesia e leai se tofa loloto i ai e toe faamoemoe ni matafale i matua matutua. Ua uma, uma le taimi. Ke fai atu ana o au o se faifeau. O lou au na ia lagona. Ua uma le taimi o le soifua galue o le tagata matua, na o le avatu lava i le lotu, ia tali le tino ma le toto o Iesu, ia ma faamanuia, ia ma toe o i le fale malolo. A o se upu faapea e faamoemoe i ai ni matafale, leai. O le mea lea e maua i nei atunuu tatou te nonofo ai, tiga na leai ni tagata ae o lava faatutu nei mea o lotu. Ia, tigaina, tiga na vaai atu ua matutua matua, a o la e lava e faamoemoe lava i ai le sau o le tupe ia. Taimi nei tama tina, na o lou lava fiafia. Ai le mea e te fiafia i ai e te E le faapea a tele lau galue i le taimi nei na e okomeki ai lea i le Malo o le Atua, leai faamolemole. Ia e maua le fiafia moni, ia e ulufale atu i le valaau paia a le Atua, a o lo o tapena pea lou finagalo ia e te lua feiloai ma le Alii. E mafua la ona le tapena lou finagalo ona o lou manatu i mea a le tino. E pei lava ona ou fai atu, o outou ua uma le tou galuega. Sa outou galulue mai lava o laiti tamaiti. Ia, lea lava ua matutua tamaiti, ua fai tamaiti ma toe fai tamaiti o tamaiti, a o lena lava tou te galulue ia te au ia pei uma lava na e sese. Ia, na o ou tala lava ae na lava e i ai ia te outou le tofa ma le faautaga, a o lou au na lagona, a tele mai mea faalelotu, tele mai mea o faalavelave o aiga ae leai se tupe e tagolima i ai le tama ma le tina, tasi lena ita, tasi lena mai. A o a lava mea e tutupu mai, tuu i tamaiti, faitalia lava tamaiti. A o tatou matua, taimi o le fiafia, tapenapena le tagata ia e le iloa le aso ma le ituaso e amia ai lou soifua e le Alii. Ia aua foi tou te feita ia te au ma au, o au au lava ia na lagona. Ia ae momoli atu lava, toe momoli atu le faafetai tele lava mo le tatou suega seleni mo si a tatou au lakapi, na ua uma ona outou fofoga i le Aso Sa e pei ona lauina atu outou suafa ia ma le tatou seleni ua maua. Talu ai lea na misi ia te au pei lava ona ou faasilasila atu, leaga ou te iloa le matou ami lea na matou omai i i le fono i le po o le Aso Toonai, na ou iloa lava na tuu mai ia seleni o le lakapi, ae ua ou le iloa po o ai e ana seleni. Lea na ou talosaga atu ai afai e te faafofoga mai e le o alu atu lou suafa, faamolemole tusi mai pe valaau mai leaga e fia faapipii lou suafa a o le i momoli atu le tatou lisi i Samoa, ia e faapipii foi i lisi a le au lakapi a Samoa sa e fesoasoani i le aso lea ma le masina lea ma le tausaga lea i le Manu Samoa. Atonu foi e oo mai le valaau a le Alii, ia e pe filifilia sou alo, ia, a o lo o i ai, ui, talofa i si ou tama ma si ou tina o lea sa, talofa ia papa ma mama lea sa fesoasoani i le au lea. Ia, a o latou la ia na misi suafa, o le afioga ia Lupesoliai Faalupega ma le faletua, faapea foi le faletua ia Leata Auelua Tavale, ia, mo le tatou Manu Samoa faapea foi le atalii ia Senio, ia, ma VT Smith mo le Manu Samoa. O le afioga la ia Lupesoliai Faalupega ma le faletua e $100 mo Doctor Tuilaepa faapea foi le atalii ia Senio ma le Manu Samoa. Faapena foi le faletua ia Leata Tavale, Auelua Tavale mo Doctor Tuilaepa ma le atalii ia Senio e $100. VT Smith mo le Manu Samoa e $50. O lea la ua uma ona faaliliu ia tatou seleni, pei ona outou faafofoga foi i le afioga i le Tapaau Faasisina, ia, maloa, ia, tou silasila mai i lisiti ia e lua, ia, o tatou tupe ia lea ua uma ona lafo atu i Samoa i le tusitupe a Samoa o lo o tusia ai lea o le lakapi Samoa, lakapi Samoa le igoa lena o le tusitupe a nai alo ma fanau, ia aemaise foi le mamalu o le Pulega a le tatou Lakapi Samoa, ia lea ua avatu i ai le tatou seleni, ia lea la ua maua ai le latou tinoitupe e 21,000, pei uma lava se mea faapena, ona o lea, o lea foi, o le MoneyGram, MoneyGram lea na na ave ai tatou tupe, e taugofie ia, taugofie ia o le latou, o le mea e lafo ai tupe. Lea la e na o tupe Amerika ma tupe Ausetalia lea e a foi, e sau ai i ae le o sau ai le tupe foi lea a tatou Samoa. Ia, lea lava e i ai tatou lisiti, ia faatali i Samoa mo le tali mai a Samoa ua maua, ia ma talosagaina ai loa e lafo mai se tatou lisiti ina ia mautinoa le tālā Samoa la ua latou mauaina i lenei aso. Ia atonu o le a tali mai i le aso a taeao, ia a o lea foi e imeli i ai le tatou lisi lea i le aso lenei pe a uma le tatou le tatou tatou polokalame. Lafo lava e meli lava i lenei aso pe a uma le tatou polokalame i Samoa. E toe momoli atu ai faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu ona o le fesoasoani mo le tatou mo le tatou au lakapi. Ia e faa e folafola atu foi ia te outou lea e alaala i inei i Ausetalia ma Niu Sila faapea foi le faafofoga mai i Amerika Samoa. Pei o le aso 30 e faia ai le le taaloga lea lakapi i le va o Toga ma Samoa. Ia o la e faatau latou tiketi mo le ulufale i le lakapi lea. Ia pei lava o le maualuga o le ticket e $100, ae amata atu lava i le $10, ia $10, o lena tou te silafia ia nofoaga, ia 10, 20 ma le 50 ma le $100. Ia afai e te fia agalelei foi i nai ou aiga i Samoa, totogi le ticket a le toeaina e alu ai e matamata ma alu e lagolago le faamoemoe lea mo si o tatou au lakapi, ia le latou taaloga ma Toga, ia ona maea ai lea o latou taaloga pei ona masani ai, ia ae faatapena loa mo le latou malaga lea i Asia pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai le soifua ma le ola. E faasilasilaga lena mo le Manu Samoa, ia ona gata ai lea o le Manu Samoa mo lenei aso. Tatou toe foi i le tatou poll i le aso 4 o Oketopa. Ia e momoli atu lava le faafetai tele mo outou lea faatoa totogi mai foi outou nofoa i lenei aso. Se i tau autilotilo atu po o fea le mea lea, ia, lea na totogi mai ai foi le nofoa i le aso ananafi. E momoli atu ai lava le faafetai tele lava ia te outou o e o lo o lagolago mai pea i le tatou polokalame nei, ia ma le tatou faamoemoe mo le aso 4 o Oketopa. E i ai tatou nofoa e lua ia na totogi mai le aso ananafi, ia o lea e fia lea, lea la ua maua. O le susuga ia Iafeta Lavea, Iafeta Lavea faapea foi le faletua ia Vaoita mai Aukilani, Niu Sila, ia o lea na totogi mai e si ona uso i inei le $400 mo la nofoa e lua. $400 mo la nofoa e lua. Ia lea la ua uma ona tusia i lalo ia le suafa o Iafeta Lavea faapea foi le faletua ia Vaoita i le tatou poli i le aso mo le aso 4 o Oketopa. Ia, e faamanatu atu pea ia i latou e le i uma ona totogi mai a latou laulau. E manaia lava le fesootai mai ia te au po o le a le tulaga e i ai le tou laulau, pe mafai ona totogi pe leai. Ae o o le, o le tagata e fai lana laulau, e $2,000 le tau o le laulau. E $2,000 le tau o le laulau. Ia, leaga o toatele lea e valaau mai e tuu i lalo laulau ma tusi i lalo laulau, a o lea ou te vaai atu lava na o le toafa, toaono, ia, toavalu. A o le laulau faamolemole, e $2,000 i le laulau. E faasilasila atu ai i le agaga faaaloalo atoa ma le faanoanoa tele, o le tatou laulau lena e $2,000 i le laulau. Ia, ae afai e te le mafai ona faatau se laulau, ia ona book lea o lou nofoa. Book lea o lou nofoa ona faitalia lea o au ma vaai nisi tagata e la foi e book mai o latou nofoa e e tou te nonofo faatasi. Ae a book mai lou laulau, o le tau la lena o le laulau e $2,000 faamolemole lava ua ka faamolemole atu, leaga e 10 tagata e i ai i le laulau, ona maua ai lea o le tinoitupe e $2,000. Ia, ae o lea lava o le a oo i le taimi o le faamoemoe, a o isi laulau ua leva na aumai, a o lea lava e le i, e le i, Ou te le malamalama la pe toe aveese ma le upu laulau, ae tuu loa i ai le nofoa. Aua o le, o le saoga tonu lena o le mea faamolemole lava ka faamolemole atu ai. Ia, semeamanu e le i oo mai le taimi e faagata ai. A o le tatou faamoemoe, ua leva ona uma ona seal i tai i le faleaiga. A o lea lava e maua le avanoa mo outou e fia auai i le faamoemoe. Atoa foi ma outou ia e le i uma ona totogi mai laulau, aua le tuuumia, leaga e le manuia lea mea o le tuuumi, ua tiga ai foi ou fofoga i tilotilo ae le uma ona totogi mai tou laulau. Afai ua iloa ua le mafai ona totogi le laulau, ia fesootai sao mai lava ia te au, ona ou aveesea lea ma le lisi o laulau, ae tuu loa outou i le lisi o nofoa. I le ava ma le faaaloalo tele lava, faafetai. E momoli atu foi le faafetai tele lava i le Air Force, pau lea o le tatou faamoemoega lea e totoe nei, toe lava o le tatou Air Force mo outou uma lea na agalelei mai. Tou silafia, ia lea ua uma tatou suega tatou tausala e pei ona i ai, lea ua taatia tatou tausala ma ona fuafuaga uma. E i ai le mea na matou fono ai matou ia i le ami lea na potopoto mai, a o lea ou te taumafai e vili atu ia te outou uma lava o e o lo o i le ami a Ausetalia, le ami a le HRPP Sini i Ausetalia, ia, o lea ou te taumafai e vili atu ma fesootai atu outou i tua, ia, i le mataupu sa matou talanoaina i le Aso Toonai, ia o lea la ua malilie faatasi ai matou uma sa matou i inei. Ia, o lea ua uma ona ou vili i le toatele, ae ou te iloa o nei e faauma ai le vili mo i latou o e le i auai mai i le tatou i le tatou a foi, tatou talanoaga lea o le ami. Mo outou ia e le i maua ni outou toniga, ona o lea ou te faalogo atu ua uma le tatou ie. O nei la pe a uma le tatou polokalame, ia ona ou alu lea e toe taofi le isi ie, tou te agai sao uma mai lava i St Mary's, ia e tala atu ai le ie, e pei e tau pau mai ia i St Mary's nai lo isi lava fale ie. Manaia afai foi e mamao mo oe, ia ona e valaau mai lea, ou te augofie lava e ka moemoe atu i le St Mary's e tala mai lou laei, lea la a ou alu e toe vaai le isi ie lea ou te manao ai, ia tatou te ofu ai ia ia matou uma ia, aua o au foi e le i faia se ofu. Ua uma ona ou alu fai le ofu ou sau kui atu e le tau ai lou finaloto, ia lea la ua toe tuu ae ou alu e toe fai mai se isi. Ia tatou te ofu ai la tatou la ia ua uma le ie ae le i maua ni tatou laei. Ae momoli atu lava le faafetai mo outou ia e agalelei mai i le ami, o le tatou ami, ia outou alolofa mai, fesoasoani mai tatou ami, aua le faaleleia o le tatou faamoemoe mo le Aso Toonai mulimuli. Momoli atu la le faafetai tele mo outou i le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, ia lea e $1,000 le fesoasoani mo le tatou ami. Faapea foi le Afioga ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua mai Perth, $1,000 fesoasoani i le tatou faamoemoe. Faapena foi Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama mai Brisbane, $600 fesoasoani mo le faamoemoe. Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai mai Brisbane, $400 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu mai Brisbane, $400 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Le faletua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, $400 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Aemaise foi Lau Brown, Afa ma Lau Brown mai Brisbane, $200 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Faapena le tina ia Tooa Mataio, faafetai tele lava Tooa, $200 fesoasoani mo le faamoemoe. Faapena le agelu mai Sini e $200 ona e le auai mai. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua mai Canberra e $200 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Tauetia Taafuasua Maroini mai Melbourne e $300 fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Le Fauva o Tuua Gaseata Laban ma le faletua ia Lisa, $400 fesoasoani mo le faamoemoe mai Perth. Faapea foi le Afioga ia Tupuola Perenise Anau ma le faletua mai Melepone, $300 fesoasoani mo le faamoemoe. Faapea foi ia ia Lemusu Gauta Brown, ia o si ou tuagane lea ia Lemusu, faapea foi ia le faletua, a le tausi ia Christina, $200 lea fesoasoani mai le faamoemoe, ae le auai mai le tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Ia, faafetai lava Lemusu, faapea foi Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess e le auai i le Aso Toonai, ia, a o $100 mo le faamoemoe. $400 mai Kalaisitete ia Tiotio i Nuuese Paula Banks mo le faamoemoe, ia, e auai mai ia Tiotio i Nuuese, ia, ae lea foi fesoasoani mai $400 mo le faamoemoe. Faapena le faletua ia Asovale Faalavaau ma nai ona alo mai Melepone, $300 fesoasoani mai le faamoemoe i le aso 5 o Oketopa, ia, ae le auai mai le tatou faamoemoe. Faapena foi ia matua ia Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa, ia lea na aumai le la $200 e fesoasoani i le tatou faamoemoe le HRPP. Ia ou te le i maua la se tala, ia leaga e foi e maliu mai foi ia Tapuai, ia o lea e fai le tatou polokalame nei, ou te le iloa pe auai mai Tapuai ma le tausi ia Pepa, ia e le mamao o ile i le Katoliko lea a le au le au Kuliki i se i mai le faasilasila atu le nofoaga e fai ai, a o i e le mamao ma o Plumpton, e le mamao ma le shopping centre Plumpton. Ia o i ina lea e fai ai le tatou faamoemoe tapuai faapea foi le tausi ia Pepa mo le aso 5 lea o Oketopa. Lea la ua tulai mai le tatou tinoitupe aso 5 lea o Oketopa. O lea foi na fesoasoani mai le afioga ia Tupai o le Vaililigi, o lea la e misi ia te au le fesoasoani a Tupai o le Vaililigi se i toe oo mai lava Toleafoa. Fia foi Tupai Vaililigi? 200. Ia, le Ia, le afioga, o le afioga ia Tupai o le Vaililigi Maumoanano, o lea ua uma lana, lana tamoe i o i le, i le, i le ami, ia, o lea foi ua toe fesoasoani mai, ia, ua silafia o Tupai o le tatou tufuga, le tatou kamuta, ia, lea ua uma ona fesoasoani i le tau fauina o le, o le, o le, o le fale o le, o le ami, ia, a o lea foi ua toe fesoasoani mai foi i le tatou, i le tatou Air Force e $250. Faafetai tele lava Tupai ma tausi ia Marina, ia faletua ia Marina, ia aemaise foi nai ou alo fesoasoani mai i le tatou tatou faamoemoe. Ia o faamatalaga atu na ma le ava ma le faaaloalo tele. Talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei taeao matagofie i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Malo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ae le avatua foi se faamatalaga i Nuumu pei ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga. Faafetai tele lava. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai lea ua uma ona e faapai foi i le mamalu o si o tatou atunuu i tama ma tina matutua o tupu ma ee, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua. Ia le loaloa o le tatou mafutaga, o lo o faapena ona maua mai le tatou mafutaga i lenei taeao Ainuu. Ua ou fiafia i lenei taeao Ainuu. Leaga na ou fiafia i lenei taeao, ua uma ona lafo le tatou seleni foi lea a le Manu Samoa nei le taeao. Ia lea ua uma, atonu lea ua uma ona e fofogaina, ia ua fiafia lava ua maua le tatou $12,200. $12,200, tele lenei seleni ua taoaina foi e le mamalu o le atunuu e ala atu ai si o tatou fesoasoani foi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le tatou au a le Manu Samoa i le Afioga ia Faleomavaega Vincent ma i latou uma o lo o faapena ona faafoeina le tatou au. Ia, le agaga fiafia lena i lenei taeao. ia ua ta mafaufau foi la ia lea, ia tatou agai pea i luma, e le tatou te le malolo pea, ona o le alofa ma le agalelei lena o le Atua ia i tatou ae nuu, e le mavae le alofa o le Atua, e tatau foi ia tatou, ia tau lava se mea e faataunuu atu ai, ia iloa e le Atua lo tatou manatu atu ia te ia. Ma le faaaloalo lava Ainuu, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou, lau Afioga i le Tapaau Faasisina. E faafetai foi o lea ua uma ona ou faaleoina le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia lea foi ua e toe faaopoopo, ia, mo le tatou sailiga seleni lagolago ai si a tatou au o le Manu Samoa. E faatalofa atu foi ia Jane Aumua lea e faafeiloai mai lenei taeao. Ia, o lo o manao Jane Aumua e momoli atu ona alofaaga i si ona aunty ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone. Ia Tauaaletoa, ia o lea e mafuta mai ia nai ou tei mai i le tatou polokalame, ia e faamalo lava, faafetai Toleafoa. Ia, o le viiga o le Atua e le mafaitiitia ia ona o lana fesoasoani e auala lea i lou aao foai, lou agalelei ma lou alofa, o lou olooloia ona o lou agalelei atu i uso a tuaoi, pei ona i ai le tatou sailiga seleni. Ia, lea ua maea lea, ia, a o lea o lo o tapena lava foi le tatou fiafia ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, e le o maliu ai lava se isi, leai lava ma se isi o oti ai. Na o matagofie ma le alofa o le Atua e saa mai i lea taeao ma lea taeao, le gata i le saa atu i outou aao, ia a o matou lima foi, ia osi ai le taulaga pei ona taua i le Tusi Paia. Ae Toleafoa, talitonu ona o le tatou taimi, ia ae manaia le faatea muamua o le tatou malu taeao, ia i ai foi isi tatou fuafuaga e fia fofogaina i lenei taeao. A Toleafoa? Malo, ia e le avatua foi ia le tatou malu faaleagaga, ou te momoli atu lava lau faafetai i si au uo ia RJS. Ia e tele lava o taimi, ia o lo o faapena lava ona maua mai foi lona agalelei ma lona alofa. Faafetai RJS, faamanuia le Aemaise Atua. foi le lomiga lea e mafuta mai luga o le tatou api o Faapea foi foliga. le susuga i le lomiga, ia tatou ia o faapena lava, o tatou lava e faapena ona tatou maua le agaga. O i foi tatou te iloa ai le tatou fealofani ma le tatou galulue faatasi. Faafetai tele lava aemaise ai foi ia Julia Moli, ia e usupo mai lava ia Julia Moli tatou te mafuta, ia faapea i latou uma lava, toalima, Revelation 14, ia aemaise foi ia le auga faapae o le tatou polokalame, ia tamaitai ia Paula Banks, ia po o le fetalaiga foi ia Tiotio Nuuese, pei ona lausilafia i le tatou polokalame. Talitonu ai nuu, ia le a tatou see atu loa i le tulaga foi o le tatou malu faaleagaga, e pei ona faapena ona faatulaga mai e lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia aua foi le tatou mafutaga po o se upu faaleagaga foi mai le Afioga Paia le Atua, e faapena ona toa ai foi i lenei aso tama ma tina matutua. I lenei aso, le aso 27 masina e 8 2024, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga mo le lumanai. Lea ou te toe ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitaula mo lenei taeao, ia ua maua mai le Tusi o Faataoto e 21, faitauina le fuaiupu muamua faagata mai i le fuaiupu e 5. Faamolemole Ainuu. O le finagalo o le Tupu, o vaitai ia i le aao o le Alii, na te liliuina i mea uma ua ia finagalo i ai. O ala uma o le tagata e tonu ia i lona lava manatu, a o le Alii na te fuatia loto, ia faia le amiotonu ma le faamasinoga. E sili ona lelei o lea i le Alii i le taulaga, o mata faasiasia ma le loto fefete, o le lamepa foi ia e amio leaga, o le agasala lea. O mafaufauga o e filiga i galuega, na o le maumea e iu i ai, a o mafaufauga o e faataalise uma lava, e iu, e iu ai na o le mativa. Se te faitau mai le fuaiupu e 5 faamolemole Ainuu. O mafaufauga o e filiga i galuega, na o le maumea e iu i ai, na o le maumea e iu i ai, a o mafaufauga o e faataalise uma lava, e iu ai na o le mativa. O le upu lena a le Alii mo i tatou i lenei taeao. Faafetai Nuu. O le tatou tusi faitau lea ua maua mai lea i le Faataoto e 21, ua faamamafaina lava le fuaiupu e 5 e avea lea ma taimua ai o tatou mafaufauga faaleagaga, tama ma tina, fesoasoani ai foi i le tatou savaliga. O mafaufauga o e filiga i galuega, na o le mau mea e iu i ai. A o mafaufauga o e faatalise uma lava, e iu ai na o le mativa. O se ata lena o lo o tulai mai ia i tatou foi i lenei vaitaimi, tatou te matamata ai faaleagaga i mea na tutupu, a o mea o lo o tutupu i le tatou vaitaimi. Ia tatou manatuaina o mea uma ua ia te oe ma au ma i latou, o mea uma mai le Alii. Tasi lea mea e tatou te mafaufau ai pea ma faamanatu ia i tatou. O mea uma lava o mea e mai le Alii. O lona uiga, e le sese lou galue malosi e sefe mo le lumanai. E tatau ona e galue malosi e sefesefe sina seleni ia, mo le lumanai. Pei lava o le mea lea e i ai tatou i le taimi lenei. Lea tatou te faamanatu mai pea le Afioga Paia le Atua, o mea uma, o mea mai le Atua. E i ai la tatou lea tatou te galulue malosi, tatou te faia lea mea, mea lelei. Lea la ua apoapoai mai le upu a le Alii i lenei taeao, e le se mea sese lea mea. O le tatou galulue malosi ma sefe se seleni mo le lumanai. Ae afai e te le faia lea mea, o lona uiga o le a e ola faalagolago i le tasi uso tagata. Faigofie ia ona tatou malamalama, e mea ao pea ona tatou malamalama ai pea, faamalamalama atili, ia faapena ona saolele ai le tatou savaliga, ia ma tatou iloa foi faauiga ia mea ia tatou te feola i lenei lalolagi. Ua tatou iloa e tatau ona tatou lima foai, tatou lima foai atu i tupe ma fesoasoani atu foi i isi uso a tagata. E tatau ona ave o tatou fesoasoani. O le agaga lena e faamanatu mai ia i tatou. Aua o i e iloa ai foi lou tagata mo lou tagata kerisiano. Ia, ua toatele lava e maua mea fai mai ae le foai, e le lima foai. Tatou te vaavaai atu i le faaaogaina o le tamaoaiga i aso nei. Totonu o Ekalesia, totonu o aiga, o nuu, totonu o le tatou Malo. Pei ua amata ona tau faaletonu le mafaufau. O le mea lea e tatau ai lava ona sefesefe sina seleni aua le taimi e te malolo mai ai i galuega. Ioe, toatele o tatou na o le faigaluega, faigaluega, ia e le o sefesefeina aua lou taimi mulimuli te malolo mai ai pe ua e litaea mai le galuega. E a la? Faamata sese lea manatu. Faamata sese ia te oe, tatou uma lava. Le a la sou manatu, le a sou mafaufau, o le a foi sou fika i ai. Ia, o manatu faapena, e taua e fai ma tatou talatalanoa ai, ma tatou faasoa ai i le itu faaleagaga, ia maua ai pea ia i tatou se tali maumaututu, fesoasoani i le tatou savaliga. Lea la ua tali mai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao, i le tatou Tusi Faitau lena, o mafaufauga o e filiga i galuega, na o le mau mea e iu i ai, a o mafaufauga o e faatalise uma lava, e iu ai na o le mativa. Vaai la e ese le manaia, le manaia o le upu mo tatou e fuafua la le mea o le tagata e galue, ia ma le tagata foi nale e alu i auala foi na e le iloa e iu ai lava i le mativa. O lona uiga, e le sese le galue malosi ma sefesefeina o se malosi po o se seleni mo le lumanai. Sao lelei. Afai e te le faia lea mea, o lona uiga e tatau ona e faalagolago i isi tagata e tausia oe mo le lumanai. E o fea la le vaega lea e te i ai? O le sefesefe mo le lumanai, ia po o lou mafaufau e tausi oe e le isi. Ia e manaia foi le faasoa i lenei taeao, faafetai i le Atua mo Lona upu. Lea ua faapea mai ai le Afioga Paia a le Atua, o fuafuaga o e toaga e iu ina tele le selesele. O le mea lea e sese tele ai le mata peapea iā tatou tupe. O lea ua tatou talanoa i le faaaogaina o tatou seleni, toatele o le au mata peapea. Pe tatou te mumusu foi e fesoasoani i isi o lo o moomia le fesoasoani. Manatua foi e tatou le taimi lea na tulai atu ai Iesu ma ona soo i se fafine po o se tinā mativa ua oti lona tane. O le na o le lua ni tupe iti sa ia te ia, ae na ia tuuina atu i laua uma e lagolago ai le galuega a le Atua. Manatua le tala lena. Ese foi le taua o lena tala mo tatou. Le tinā lea, lea na tuu atu ai le lua ni tupe iti tuu atu iā Iesu, laua ma si ana tama e lagolago ai le galuega a le Alii, pe e lagolago ai le galuega a le Atua. Na avatu e nisi aofaiga o tupe tetele, ae na faamalo atu Iesu ia te ia ona sa loto malie o ia e faitaulagaina i mea uma ina ia fesoasoani atu ai i isi. E mafai ona tatou faitau e uiga ia te ia le Tusi a Mareko, lona mataupu e 12, faitauina le fuaiupu 41 faagata mai le 44, o lo o i ai le faamaumauga o lea tala mo tatou. Lea foi ua faapea mai le Afioga Paia a le Atua, Afai e mativa se tasi, aua le faamaa pe uumau lima ia te latou. E tasi foi lena vaega e te faitau ai, na e faitau ma e faitau, ia e malamalama ai. Lo tusia tonu i Deuteronome 15 a o lona fuaiupu e 7. A o le mataupu moni lava i lenei taeao, o ai e pulea au tupe? O oe po o le Atua? Ia tatou manatua, o mea uma ua ia i tatou e mai le Atua, ma ua na o i tatou e faatuatuaina. O le ole atu i le Atua e fesoasoani ia te oe ia atamai i le faaaogaina o au tupe. Tasi lena mea. Tatalo i le Atua e fesoasoani ia te oe pe faafefea ona faaaogaina au tupe. E le gata ina tuuese nisi mo ou tausaga mulimuli po o lou taimi mulimuli, a ia e faaaoga foi le taimi nei e fesoasoani atu ai i isi. Amata le lagolagoina ma le agalelei i lau Ekalesia. Pei o na e amata ai. Alu i le lotu, amata ona fesoasoani i lau Ekalesia. Foliga mai o lou mafaufau e le o se mea atamai lea mea. O le loto fesoasoani atu i isi, atonu e faauiga e se isi itu e le i tuuina atu lou tagata mo lou olaga iā Iesu Keriso. Le a le uiga o ia mea? Le tatou te talanoa i tupe, ae tatou talatalanoa i le itu faaleagaga iā Iesu Keriso. Afai la e leai, ia amata atu i le aso nei ona avea Iesu ma totoga lemu ma faavae i o tatou olaga. Manatua le tatou te talanoa i le taimi mulimuli, sefe sau seleni mo le taimi e te malolo ai. E faapena foi le itu faaleagaga. Ia tuu Iesu i totonu i lau taimi mulimuli. E lelei le valaau mai o le Atua ia i tatou, a o lo o ogatotonu Iesu, o Ia o le ala ma le upu moni. Manatua na tuuina atu Iesu lona ola mo oe ma au. O le a la le mea o le a le mafai ai ona tatou tuuina atu foi o tatou olaga mo Iesu? O le mea lava e tasi. A tatou mafaufau loloto na maliu Iesu i luga o le satauro, ona o oe ma au i o tatou agasala. E faapena foi tatou ona taui atu, tuu atu o tatou olaga iā Iesu. Aua e te manao e e faitau afe ma faitau afe au tupe e faaalu ona o lou fia tagata po o lou faia o tulaga foi na ona o le vaaiga faaletagata. Ma e manao e liliu mai tagata fai le mea e te manao ai ona e tele o au tupe. O le mea lena lea e tupu i totonu o nuu, o aiga, aemaise foi le tatou Malo agasala o lo o tulai mai. E oo foi i totonu o Ekalesia o lo o tupu ai mea faapena. Afai la o lo o tupu le mea lea, o lona uiga o le a tupu ai loa ma le loto leaga, tupu ai loa ma le faatautavā, ia ma tatou oo atu ai i ni mea faigata ma faaletonu ai tatou. Ia ma faaletonu ai ma le tino o Keriso o tatou lea. Ma toatele ai foi agaga o le a le iloa. Ma latou te le iloa ai o Iesu Keriso na maliu ma faasataloina ona o tatou ma tatou agasala. O mea ia ua tuufaatasi i lenei taeao, e fesoasoani mo le tatou faigamalaga tama ma tina matutua. Na maliu Iesu mo tatou. Sefesefe sina o seleni aua le taimi mulimuli. E faapena foi ona tuu Iesu i totonu ia i tatou aua lou taimi mulimuli. Leaga le valaau mai o le Atua ia i tatou, ae le o i ai Iesu ia i tatou e taiala ma o Ia o le ala ma le upu moni. Ia o le tatou faasoa lena i lenei taeao, tama ma tina matutua, alofagia e le Atua lana upu, faamalamalama atiliina ai tatou uma lava i Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faamanuia le Atua i lenei aso tama ma tina, aemaise foi uso ma tuafafine, fiafia tatou te faasoa i le upu o le Atua i taeao taitasi. Faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao o lenei taeao. Tau ia ina ia agalelei le Atua, saga faamanatu pea e taua lou soifua faale faale-faatoatua, ia tapenapena lou tagata ia aua le taimi e valaau mai ai le Atua ia te oe. Ia o le upu faamalosi na mo lenei taeao, ia manuia lava foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, maua pea lou malosi aua le faaauauina o le polokalame lea. Ae faafetai foi i le Atua i Lana upu, tatou faalogologo ai pea i lea aso ma lea aso, saga fafagaina ai pea o tatou soifua faaleagaga, ia mo ia ma Lona Malo e faavavau. Pese lea salani ai Lana Afioga Paia, faagasolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Pese. Ma le 5 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava faafetai i le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao. Talu ai lea ua latalata foi tatou, talu ai lea ua latalata foi tatou i le tatou faamoemoe, ia lea o toe pau nei o le vaiaso o lenei masina, ia tatou laasia loa le masina o Setema, Setema, na ona uma lava o Setema, tatou loa tina loa tatou faamoemoe loa ua taunuu. Ia, o suafa la ia o faipule o le tatou HRPP, le itumalo o Vaimauga numera 1, Vaimauga numera 1, ia o le afioga i le alii faipule ia Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa, afioga i le alii faipule Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tanuvasa mai le Vaimauga numera 1, ia o afioaga nei o le itumalo o Fagalii, Vailele ma Vaileleuta. Ia, atonu foi e toatele ia nisi mai ia afioaga e fia lagolago i le tatou faipule aua foi le tatou faamoemoe. O Lenatai Victor Tamapua, Tamapua mai Vaimauga 2, o Moataa, Moataa-uta, Toamatagi, Vaiala, Vaiala-uta, Vaipuna, Levili, Vaivasetai ma Vaivase-uta. Ia, lea e afio mai ai le tatou faipule lea ia Lenatai Victor Tamapua. Ia, talitonu le toatele o le au o le au magafa lea e Tamaiti o le magafa. Ia lea ua afio mai, la afio mai le tau faipule aua le tatou faamoemoe i le aso. Lealailepule Rimoni Aiafi mai Faleata numera 3 o Vaitele, Vaitele, Vaitele Fou ma Vaitele Uta. Ia, talitonu le toatele o e o lo o nonofo i Vaitele, ia, aemaise lava latou ia e omai mai Savaii ma Kuā. Pea foi le faipule ia, le afioga i le faipule ia Loau Solamalemalo Keneti Sio mai Sagaga numera 1, o Aele, o Faleula, o Nuu, o Solomona Fou, Tafaigata, ia o afioaga na e afio mai ai ia le faipule lea ia Loau Solamalemalo Keneti Sio, Sagaga numera 1. Faapea foi le afioga i le alii faipule ia Maulolo Tavita Amosa mai Sagaga numera 2 o Afega, Malie ma Tuanai. Ia, talitonu foi o le tele o le au Afega ia e i i. Faapea foi ia le afioga i le alii faipule ia Sala Fata Pinati mai Sagaga numera 3, o Leauvaa, Aleisa Sisifo, Aleisa i Sasae. Ua kai le mea e faipule ai ia le afioga ia Sala Pinati. Faapea foi ia le faipule ia Aiono Tile Gafa mai ia Aana Alofi numera 2 o Fasitoo-uta, faapea foi ia Lepale Matalili, Matailiili Satui, ia o i ina lea, mata, ia, na, o afioaga na, Fasitoo-uta, o Lepale, faapea foi Matailiili Satui. O Lupe Matasila Tologata Tile Leia mai i Falelatai, Samatau, ia o afioaga, Falelatai ma Samatau, a o afioaga ia, Falevai, Levi, Matanofo ma Tatufu. Ia o ina e afio mai ai le afioga i le alii faipule ia Lupematasila, tasi lea foi faipule pito sili ona lelei ma ogaoga foi, tele foi ona mafaufauga, ia e faa ko i lalo ai le kalapepelo lea e finauina i totonu o le... Oi, ia, tasi ia nuu, o Falevai, o Levi, Matanofo, Matautu, Nefunefu, Pata, Samatau, Siufaga, Samai. Ia, ia o nuu uma ia i totonu o Falelatai ma Samatau. Faapea foi Leaana Ronnie Posini mai Safata numera 1, Saanapu, Saanapu-uta, Sataoa, Sataoa-uta, Salamumu, Lotofaga, Salamumu-uta, ia o i ina, o afioaga uma na e mai, mai i le itumalo o Safata numera 1, ia lea e faipule mai ai le afioga ia Leaana Ronnie Posini. Tuilaepa, Lupesoliai, Naioti, Aiono, Sailele, Malielegaoi, mai Lepa, o Aufaga, Lepa, Saleapaga, Siupapa ma Vaigalu. Ia, o nuu ia po o afioaga ia o Lepa, ia lea e faipule, o le tou faipule lea e tatou Taitai Sili. Faapea foi ia Fuaava, Suliimalo, Amataga, Penaia. Fuaava, Suliimalo, Amataga, Penaia, mai Aleipata Itupa i Luga, o Lalomanu, Ulutogia ma Vailoa. Ia, o afioaga na a le itumalo lea Aleipata, ia, o tou faipule na. Faapea foi ia Faagasealii, Sapoa, Feagiai, Faagasealii, Sapoa, Feagiai, ia o le afioga i le tamaitai faipule ia Faagasealii, Sapoa, Feagiai, mai Aleipata Itupa i Lalo. O Amaile, Lotopue, Malaela, Samusu, Mutiatele, Saleaaumua, Satitoa, Tiavea, Utufala, Utu Ia ka ke le iloa ia ia o utu faalafa, o utu faalafa, ia masalo ai o se isi pitonuu o Tiavea pe a, ia o ina o afioaga uma na mai totonu o le o le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, ia o le tou faipule le tamaitai na o Faagasealii Sapoa Feagiai. Faapea foi ia le afioga i le alii faipule mai le Anoamaa numera 1, le afioga ia Alaiasa Moefaauo, Moefaauouo Sepulona Moananu. Alaleiasa le afioga i le alii faipule ia Alaleiasa Moefaauouo Sepulona Moananu mai Anoamaa numera 1, Faleapuna, Falefa ma Falevao. Ia, tele ia o le au faleapuga ia ma le au falefa ma le au falevao ia i ai nei nei. Pea foi le afioga i le alii faipule ia Fonotoe Nuufesili Pierre mai Anoamaa numera 2 o Saluafata, Solaua, Salelesi ma Fusi. Saluafata, Solaua, Salelesi ma Fusi. Ia o i ina lea o lo o faipule mai ai ia le afioga ia Fonotoe Nuufesili Pierre. Faapea foi ia le Ia faapea foi ma Eva Solosolo Luatuanuu ma Leusoalii, ia o afioaga uma na, ia le faipule mai ai ia Lauofo Meredith. Ia, le afioga i le alii faipule ia Lauofo Meredith, ia, mai le afioaga o Eva Solosolo Luatuanuu a Leusoalii. Faapea foi Peseta Vaifou, ia o Savaii la lea, Peseta Vaifou, Tevaga, mai Faasaleleaga numera 5, o Asaga, Malano ma Puapua. O Asaga, Malano ma Puapua, ia ua laki lava outou ia Faasaleleaga numera 5, ese le lelei o tou faipule. Le afioga i le tamaitai faipule ia Faimalo Kika Stower, a Iemaima Stower mai Gagaifomauga numera 1 o Manase ma Safotu. Ia malo lava ia te outou Manase ma Safotu, lagolagoina malosi o le tamaitai faipule mai Gagaifomauga numera 1. O Alii ma le Manu, Moti, Momoemausu, Alofa Tuau, mai Alataua i Sisifo, Falelima, Neiafu ma Tufutafoe. Ia, Falelima ma Neiafu ma Tufutafoe, ia e sau ai le tamaitai faipule, le afioga i le tamaitai faipule ia Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuau mai Alataua i Sisifo. Faapea foi Lautafi Fio a Selafi Purcell mai Satupaitea, Moasula Pitonuu a Satufia ma Vaega. Ia, o suafa na o tatou faipule faapea foi afioaga e afifio mai ai, ma itumalo e faipule mai ai, ia, aua le tatou faamoemoe lea o lo o lumanai nei. Talitonu foi e toatele latou lagolago malosi o latou faipule i le tatou faamoemoe. Leataulefoa. Malo, i lea ua faafofoga mai le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia, o faipule na o lo o faapena ona finauina le amiotonu i totonu o le tatou Palemene, ia aua foi le tatou foi talitonuga, Ioe. ia o le mea o lo o tupu mai i le taimi lenei, ia faafetai i nei tamalii o le atunuu. Ua tatou iloa uma le mea o lo o tupu i le tatou Malo i le taimi lenei, na omai lava le tatou Malo i totonu i auala piopio, auala piopio o le Faamasinoga, ia aemaise lava le tatou Tamaitai Palemia, lea na faatauto i lalo o le faleie, na faatauto e se tasi o tamalii, ia lea tamalii o George Latu, ia o le latou ao lena ainu. Matafeo? Matafeo. Ia faafetai foi i le Faafetai ia Matafeo ua na ia faatauina se galuega taua e faapena ona faaao ai nei mau tagata, nei mau paugata ua tumu ai totonu o le Palemene. Lea ua tatou vaavaai, e i ai lava paugata foi na le alu alu lelei mai, a o le lelei foi lena o le agaga o le Alii i totonu o le Palemene. Lea foi ua tatou vaai mai foi ua toe lelei mai le tatou Fofoga Fetalai. Ioe. A o le tasi foi lena paugata matua leaga faia lava i totonu o le tatou Maota. I lau vaai atu i nei, faafetai lava i le agaga o le Atua, aua o le agaga lava o le Alii o lo o suisui malieina tagata. A o le tatau ona loa lelei e le susuga ia Laauli, ma i latou uma lava le fasa lea i totonu, o latou ua pagota. E le se mea faapea tatou te tee ai i faaupuga e faamalamalama ai, o tagata ua... O Sakiu lava na fai mai, a. E le gata Sakiu, a ia malamalama pea le aualii ia, a. O latou ua pagota. E amuia foi latou ua pagota muamua i totonu o le Palemene o Samoa. Pagota saoloto. E le saoloto, o la e alu lava latou mafaufau e faa... E le uiga o lau tala foi lele aua leaga o pagota uma o tagata latou te solia le Tulafono e ave e loka. Ioe. E faafalepuipui. Ia pagota ia, soli le Tulafono, o la lava e fefoai ma malaga o siimai i fafo. A foi e le o o e faataunuu le itu faletino, a o le itu faaleagaga la e safa ai. La e safa ai e talanoa atu lava, e tu atu lava i luga, o au o le pagota. E le faapea la ai e fai atu, a e sili atu lou safa i lou mafaufau, a i lo lou safa i lou tino. A faapea e po se isi lou lima pe ta se isi lou tino, a E uma koe tiakina. Ioe, e pe tolu lava ia aso uma, a uma le fula. A o le kiga lea e fula ai lau vaega ia, e fula i aso uma. O le ala foi la lena e le to'a ai tagata nei ai nuu. A, lea foi ua ta vaai finale, a tuutuu mai totonu, ua sili ona faapea mai tatou o ia toe fai le palota. Aua o le mea nei, e malama lava le taeao, sau le polokalame a le Maota o Samoa, e toe faamatala atu foi o tatou o pagota. Ma o nei pogota, aemaise lava pogota ulupopoo. O tatou vaai i le tatou Sui Palemia, a, tatou vaai i le tatou Palemia ma le tatou Sui Palemia, a, o ni pagota matua matautia le latou tausia le Tulafono, a o latou o pagota. E faafefea ona aumai nei pagota i nuu? Ou te faafetai i le agaga o le Atua, a, ua mafai lava e le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Masepau, a, ona ia taumafai e faafoefoeina le mea lea ua tupu. A, o lea ua amata ona amata mai le tatou Fofoga Fetalai, ua amata ona tau faamatala atu ia Laauli ma outou, a, fuafua mai leaga o la ua iloa e Samoa outou o pagota. Ioe, e finau atu lava le, ia le HRPP ai nuu, a, e tu mai lava ia Tolugataua, ia Fina lea Lupematasila, a, tu mai foi i luga ia Leaana, a, ia ua alofa lea le Fofoga Fetalai, o le taumafai e faapaleni mo mea o pagota ma tagata e le pagota. A sasao mai nei mo mea o le pagota, a ka se fia poto, a, a o totonu ia, matua tumu i le sese. Aua foi mo mea nei o pagota a fina i nuu, a, o latou lava lea mea e ID ai latou, o mea sese. Ioe. A ave oe e falepuipui, pe tauina oe ua e agasala po o tauina oe ua faasala, a, o mea sese. A, o lea la e tumu le maota o tatou i tagata fai mea sese. Pe a le malamalama le upu pagota, a, ke ofo foi ta ita le le mama, a, amata mai le tamaitai Palemia. E o le gao e oo mai le olaga e tu oe i lalo tugamau, e te alu lava ma lou tofiga pagota, a. Ia o isi pagota ua maliliu, le o lava ma latou tofiga pagota. Ioe, o le taimi lava e faamama ai outou, o le taimi lena faatoa uma le tautala a outou le foa, a. Ma e lagi atu lava outou o pagota. Ke silafia oe Toleafoa, se pei uma e kau sao ea oe. Ea, o ia le sao e sao, o le aga mea kau sao. Auā a e, a e solia le Tulafono, na ave loa lea o oe e faasao le mea lea i luga. E leai se kau sao, e sao Toleafoa, ia faaauau le saunoaga. Auā a e solia le Tulafono, na ave loa oe e faafalepuipui, ia, ma e magalo mai loa, ia ua tea foi lena solitulafono. Ae lona uiga la le vaega lea, e le, e oo mai lava le maliu a, ma le valaau paia a le Atua, ia lona uiga e oo atu loa faapea mai ia le tamaloa la e faasoasoa ia le Malo o le lagi, ia, o le ausolitulafono, o le ausoli pagota ia ua oo mai e le i faamagaloina a latou soligatulafono. O lau a vaavaai a, faapea mai, ia, o la ua aumai foi le auloto fefete ma le... O le mea moni a Fina ma le faamaoni, a, o upu ia ta te talanoa ai, manatua foi tatou te talatalanoa faatasi ma le Agaga o le Alii. O lea e faafofoga ia Iesu i le tatou faasoa. O tagata nei, a, e manaia le faafofoga pea o Iesu, a o faamatala pea ia tagata nei. Aua e le o faapea mai ia Fina le sau Iesu tautala atu, o la e faamanatu mai Iesu, Toleafoa, tautala atu i tagata nei. A, amata ona e tautala atu i tagata nei e i ai Laauli. O Laauli, o le king pelo, a, o le pepelo a gata ai pepelo. A. Igoa la o le sifi. E leai, e i ai le sifi lea i tua o Laauli lea, lea na tatou faalogo faapea le afioga i le Taitai Sili, a, aveese faamaumauga na iloa ai le pepelo o le sifi. O lea la te fai atu pea lau faamatalaga foi le nuu, a, o le agaga lea i Finale, o le a le mea e mafua ai ona faamanatu pea lenei tagata o pagota, a? Manatua o le tagata lenei a tau loa oe le pagota, o tagata fai mea sese, tagata fai mea leaga, a, tagata ua pauu atu i le agasala. Lea la tatou vaai nei, a le malamalama i le upu pagota, o tagata agasala. A, e le faapea ua tatou fai atu faapea o tatou e mama. Leai, o tagata uma e agasala i nuu, ae faapitoa lava le vaega lea. A. Po se la o le agasala faapitoa lea. Leai, leai, a, e agasala uma tagata, a o le agasala lea, e matua highlight ai lava agasala a tagata pagota. A, o le pine faamau la, lea na saunoa ai le afioga i le sui usufono ia Lupematasila, a, se tautuana totogia le 750 afe a le, a le, a le Peresetene, a, tigaga la koe iloa le mea e tatau ona fai, ae le faia. Aisea? Leaga o latou ua pagota, e mumusu tele fai ni mea sao ai nuu. Lea la tatou vaavaai nei, ia manuia lava le fono o le aso ananafi, a, ia o fono a tagata, tagata sao ma tagata pagota. Ke le iloa ia oe pe mafai ona e fono faatasi ma se pagota. E pagota le tamaitai Palemia, e pagota le tatou a le tatou afiga le Fofoga Fetalai, e pagota uma le tatou fasa lea i totonu. Le Sui Palemia. A o isi tagata na pagota e le i oo mai le mea lea sa pagota, lea ua lua ai pagota o le isi alii la e i ai. O tagata nei i nuu, leai e tatau lava ona faamalamalama le mamalu o tama ma tina matutua, aua tatou te feita. O le a la le isi igoa e sui ai le pagota i nuu? O le fai le, o le fai mea valea ma le le koee. Le mea la lea, faafofoga lelei tatou, so se taimi e te vaai ai i le faipule o le FAST, po o Minisita o le FAST, ia, o tagata nei o pagota. Ioe. E vaai atu loa, ia, afio mai ia lau Afioga o le pagota. Mai, psst, pagota! O le mea lea e tatau ona fai, ae vaai ia Laauli, ia ua susu mai foi le afioga i le pagota. Tusa la Toleafoa ua ou lava fau e saunoa, pau foi lava la lea o le Malo ua faaaloalo i ni pagota. Leai la inu, ou te le faaaloalo i ni pagota. E oo mai la i le taimi lenei e te le taitai ou faaaloalo i ai. Aisea? Leaga o leaga le latou mea ua fai i le faavae o Samoa. A malamalama tatou i le faavae o le atunuu, faavae i le Atua Samoa. O le a la le mea ua fai e pagota i le, i le, i le Atua? Matua sosofa lava. Lea la tou vaai i le iuga na fai e Satiu. Mea foi lena lea ou te mafaufau ai pea, i se taimi, se taimi tatou te vaai ai i le tagata ua na kalepea le faavae popo o Samoa. Malie Ua malepe le faavae o le atunuu. Lea la ua taumafai nei le Afioga i le Taitai Sili. Ke silafia oe Toleafoa, ou te vaai atu foi ke i ai foliga o Satiu i le, i le, i le mea lea tauma atu nei i le faauuga o le Archiepiscopo. Sole, ua ese foi lava ia foliga Toleafoa. Leai la inu, o ke le, o ke le tautala la i foliga. Ah, leaga o foliga o mea na fa, mea fina ni foliga i le Ai Atua. mataulia foi sa le i faapela, sa le i faapela Toleafoa. A o lea ou te fai atu ua ese tulaga ia ua ka vaai ai i foliga o le au solitulafono Toleafoa. Ioe. Aukalepe faavae. Pau lava mea ou te iloa ai, e sina lapopoa lou paee. Lea la ou te iloa ai foliga o le isi Minisita na Ainuu. O le taimi lenei, seasea te vaai toe maua le aka lea sa aka ai. Leaga faaseseina o le atunuu. Sa la la e ako. La e aku. La e le iʻaga le aku. O lea la ua e vaai nei i le taimi lenei, ua uma le mea foi lea le sau foi lea tilotilo telefoni, ia, talofa atu Samoa, ua tilotilo atu i le aka, pei se tagata e le i taele i le olaga atoa. O le mea la lena e maua, mo mea uiga na mo tagata mo mea o pagota, e le moe lelei. I aso uma e tupu ai faalavelave. Lea ua tatou vaai atu i isi pagota ia nei, o le manaia o saunoaga. A o lau faalogo atu i lipoti a le nuu e le i oo atu lava i o i le itumalo. O le mea lena e te iloa mo mea uiga o lo o faapena ona tausi ai le tatou atunuu. Le a la le fua ua fua mai le tatou atunuu? Ua feainai tagata ona o amio nei o mea nei o pagota i nuu. Latou te le tausia se filemu. O pagota o tagata e ave e aoaoina mafaufau. A na faapea ua ave le vaega lea taugamalala, ua leva ona popoto ai nuu. E omai ua toe fuataiga. Nga tonu lava. Ioe. A o le taimi lenei, a, o la lava e faakeekee mai lava i le Tulafono, a, e le o, a. Lea la ua tatou vaai i le aso ananafi i le pili lea na talanoa i le aso ananafi, a. Vaai, taimi ia tatou vaai, so o se taimi lava e tulai atu ai le HRPP e faamatala mea nei, ia lea la ua tatou vaai i le sui lea e sau mai o i Faleata 1, a, tala faataitai, a. E tiga ona faamalamalama, ua ata le Fofoga Fetalai, a. O le leaga mo le valea o le pagota, a. Mo le mea o le pagota e sau i totonu i auala faaalatua, a. Ia lea ua tatou vaai ai, matua faamaasiasi lava lea faipule, a, tulou lava le itumalo. Lea na tatou vaai uma i ai ma tatou faalogo i ai, a. Lea na faamanino mai lava i ina fesili lea ana, se faamolemole lava, o le a le aiatatau lea e talanoa mai ai le, a. Ia fesili foi loa lea le Afioga foi i le le tatou Fofoga Fetalai, ua tele lava le suiga o le tatou Fofoga Fetalai. Talitonu foi lava ua ua malo le agaga o le Atua ia te ia. Ua tele lava le suiga o Masepau. A, o Masepau foi, ou te faitio ai lava. A, a o le taimi nei, ou te vaai atu, faafetai lava i le tatou Fofoga Fetalai, atonu o le a avea ia ma faataitaiga i pagota nei. A, afai e te pagota, fuafua. A, o lea la ua tu nei le alii lea i luga ma faapea ana saunoaga, a, o le afaina o le aiatatau. Afaina le aiatatau a. Ae mataulia, o le latou pati e le se aiatatau. O le latou pati, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua latou faaaogaina le igoa o le Atua a, e mailei mai agaga o tagata. A, feafea se sala e maua ai ia ituaiga tagata. O le latou pati lena, a o lea fai mai ua afaina, e la e talanoa mai le pati e ona le aiatatau. A, o lea mea e tau faamalamalama mai i le pati E i ai le aiatatau, a, o le latou na taumafaiga ma le latou na avagatau, a, o le puipuia o le aiatatau. O la e faalogo mai ia le Afioga ia Leaana, e talanoa mai alii o latou le faatuatua, a, ae fai mai ua afaina le aiatatau. Leaga tu mai loa Leaana, ou te fia malamalama la po o fea le aiatatau lea e talanoa mai ai. Mataulia le aiatatau lea ua afaina nei, o le aiatatau a tagata toatele ma tagata taitoatasi. La la e feiloa Leaana, po o la e talanoa ma le aiatatau a tagata toatele, Po o lea e talanoa ma le aiatatau a tagata taitoatasi. A o lea ua fai mai, ua afaina le aiatatau a le tagata. Fesili atu loa lea, ae toe tali mai foi lava i le mea lena e tasi. Le ala ona taumafai le afina le tatou Fofoga Fetalai se tali mai le fesili. E le malolo lea na e, e le o tali mai le fesili. Mataulia la, e le mafai e le Fofoga Fetalai ona tau le tagata o le mea lea e tatau ona e tali mai ai. E pule lava oe i lau tali. A o le mea lea na gaugau ai Masepau, a, ia le afioga, le susuga ia Papalii, tali mai le fesili fina le mo le, leaga lea e iloa e le Fofoga Fetalai, o le pati lea o le HRPP, o latou e ona le upu lea, a, puipuia, puipuia. Le a la e fia iloa e le HRPP, po o fea le aiatatau lea e refer ai le uso lea, a. O le mea lea lea e tau mai ai. E liga le pogisa i le fono. E le malamalama. Tusa o le pili lea i nei, a. O lea ua atili le malamalama le atunuu. O lea e aumai e latou le mataupu, ua atili ona nenefu le atunuu i le tagata lenei, a. A o le ala fai atu, toe taumafai mai lava lea se i faamolemole lava, o le a le aiatatau lava lea e te talanoa ai, a. Ia sau loa le aiatatau, fai mai, lea matou te le fiafia o teena le matou itumalo, a. Teena le mea lea na, o le pili lea ua pasia, pasia i le 2021, O le 2021, e matua tete'e lava le matou itumalo i le pili lena. E le toe tu atu i luga ia Leaana, a, ma le isi faipule o le HRPP, se faamolemole, o le lua, o ia ia tu atu i luga amataga, a, o ai foi le igoa matai o amataga i fua, fua, fuavaa, a. Ia, fuaava, a. Kua kolo i luga ia le, le, le afioga i le alii faipule o le HRPP, ia le a tau pea amataga pe ua, ua masani ai pe le igoa lea. Suafa tulou lava lau afioga i le alii faipule. Tu atu loa lea le, le faipule lea, lea o Fina le Aleipata, fai mai, se faamolemole lava, se o le pili. Fuaava. Fuaava. Tu atu loa fuaava fai mai, se faamolemole fia, se mea fia faasao, a. Leai, o le pili lea e talanoa mai ai, a, na pasia i le 2020, a. A lea ua fai mai na keke'e i le 21, a. Lona uiga, ua uma ua pasia le pili, ua alu le pili, a lea faatoa keke'e i le 21. A lea fai mai e le i pasia, a. Mea na ou te iloa ai le matua vaivai, a. Mo mea o tagata na omai i totonu i auala faalatua. E le sao latou mafaufau. E aveese le Atua ae tuu mai tali faamasiasi i luma o le atunuu. A. Le a la se faafofoga a le itumalo, ma sau le latou Minisita i luma, matua o le latou faipule i luga, matua le malamalama i mea tau pili. E fia talanoa i mea tau pili, mai ia, tatou o ia faapena. A, la o sese e le faasao le mea. A, mea na e leaga ai le faalogo i mea faalogo, a ia malamalama i le Tulafono. Le a la ua faasao mai nei e le HRPP, o le a la ia tatau? Oi, e talanoa mai ia i le 21, a lea e talanoa atu ua pasi le mataupu i le 2020. Mea na e te iloa ai Samoa, le tele o le faaletonu. Ia o le isi foi latou Minisita, o le latou faipule na tu mai pe o i, fea foi le nuu, le nuu lea o lea e sau ai le Asau, a. Ia, ua alu ai i luga ma le a, ma le a, ma le a, ae sau lava le tali, e leai ma se mea o figa le lagolagoina ai fua le pili, a. Na alu alu lana, matua leai lava ma se uiga o lana foi saunoaga, a. Na o le pau lava le mea lea e i ai, na o le mai lava e pasia le pili. A o se faamalamalamaina Ainuu, faamalamalamaina i le uiga o le mea lea e tupu. A, pei la o le mea lea e taumafai mai ai le afioga i le hero o le tatou polokalame ia Leala, ia Lealailepule. La e taumafai e faamalamalama ia malamalama Samoa, po o le a le mea lea e vevesi ai. Na o le pau lava le mea lea e aumai latou, na o le aumai lava fai mai, ia, pasia le pili lea, a. Ae leai se latou faamalamalamaga, a. Ia, o le mea la lena lea ua iloa e le atunuu, a. Mea la la e tasi, e tau o le pasi moeini. E leai o pasi moe le mea lena tou te vaai atu ai, a, o la e momoe, a, e leai ma se isi o matala le O le mea foi la lea e tau o le le alolofa Toleafoa. A pasi atu nei lava la o e le, e le manuia ai ia le latou, le latou itumalo, a lea, a o ia lea ua fai ma sui o le itumalo, e aumaia le finagalo o le itumalo i totonu o le fono Toleafoa. La e faamoemoe foi na le palota foi na le palota faalilolilo ai nuu, a, e le palota ai se isi i le pili. La na fa, o vaega uma ia e le faamatala po o le a le agaga o le pili, o latou lava na e keke'e i le pili, a. O la la na tautala faapena, leaga e toe foi ana upu i le taimi mulimuli. La la na musu e tuu latou saunoaga faapena, leaga e toe faitauina ai latou pe a uma le faamoemoe. Ia, e te vaai atu la ua le tautala loa i le pili, ae fai mai, lagolago le pili. Lagolago le pili, a, talo fai si pili, a. Ia, ai se pili moo. O le mea la lena inu, a, i tatou fono na le aso, matua aliali mai lava. Lea ua tatou vaai i le tamaitai Palemia, a, ia o tatou vaai atu ai. O le mea lea e le faapea mai tagata, vaai, tatou uma lava, o le tatou Palemia Fiame. Ae a tatou vaavaai atu e le fetaui mea ia e vaavaai atu ai le mamalu o le atunuu, ave i ai le upu, Fautuaga. Ave i ai le fautuaga. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea lea ua tupu nei, a, i le pili lea se manaia foi lau tautala i le pili lea Ainuu, aemaise la le pili lea o Faamasinoga. Taatia la isi mea lea i finauga. O le Faamasinoga, o le pili lea na fai nei e le HRPP, e tolu avanoa Ainuu, a, i le sailiga o le amiotonu o mea nei o Faamasinoga, e tele lava na uma loa fai le Faamasinoga, ave loa i le apili, ave lea i luga o le Faamasinoga Maualuga. E tasi lava lou avanoa na e maua mai i ina. O le mea lea na tupu, umi ia o le taimi o faatali lou faamasinoga ae nuu, e tausaga ma tausaga ua maliliu nisi. Lea la na fausia loa e finale le auala fou lea le Afioga i le Taitai Sili, a, ia vave ai ona faagaioi le faasologa a, ia, ia le faamasinoga. Ia lea la na faataitai, lea la na manuia i le taimi sa i ai ia finale ia Fepuleai. Fepuleai. Amata loa ona sau i luma le, a, toe atu loa le vaega lea, toe taofi. O le fesili lava lea, aisea mea ua naunau ai tele tagata nei i le pili lea? E lua tagata lea ou te vaai e finau i le pili lea Ainuu, a, o Laauli ma Fiame. A, ae vaai lelei i talaaga o mea ia e tutupu mai nei, a, o mea nei o faamasinoga, a o tagata foi nei, fai lava ma latou faamasinoga. Lea la ou te vaai nei i le inaina o le Tamaitai Palemia, lea la tou te vaavaai foi lale i le talaaga mai o le tatou Tamaitai Palemia i mea o faamasinoga, e tele lava le fesiligia lea i totonu i i. O lea la ou te mafaufau i le toatele o isi pagota ia, a, le a mea mai e lagolago le pagota lea ae se i mafaufau ifo latou le afaina o latou i le mea lea e tupu nei. A. O le faamasinoga lea, le pili lea Ainuu, e maua ai lou avanoa e toe lui ai le tele o auala piopio sa faia e faamasinoga talu ai. O lea la na mumusu le vaega lea i le pili lea, ona matua tele le afaina o i latou. O le a le afaina? Oi, e fai atu le lea amiotonu o la e taoto mai i tugamau tagata o la e oi mai fai mai se faasao le mea lea faamolemole. Ua ta fia alu i le lagi ua le mafai ona ta alu i le lagi. Ona o le a? Ona o mea sa latou faia. O auala ia e tatau lava ona saili le amiotonu ai nuu. Lea la ua fai le auala lea. Maua lelei ai lava lou avanoa. Pei ona faamatala e le Afioga i le Hero Larry Pule, a uma le faiga muamua, e toe luiga, maua lou avanoa lona lua. A uma lou avanoa lona lua, maua lou avanoa lona tolu. Afai la e ola mai lau fanau ma e tutupu mai le lumanai, e faatolu ona e faiaina, ia ua malilie ai foi, a faapea lea, ia, lea sa faatolu, ia, o le mea sao lena. A o le mea lea i nei, pei la o le mea lea na fai mai ai le Hero Larry Pule, fai le latou faamasinoga, manumalo. Ae avatu i luga le, i luga atu i le sitepu lona lua, e gata ai, faiaina. A, o le mea la ua tupu mai nei, e le toe i ai se isi avanoa. Ona safa ai lea o nai nei aiga. A, lea la tatou vaavaai nei i aiga, e omai Savaii isi ae pule i Upolu. A, pe mai Upolu isi ae pule i o i fea. A, mafua mai i se a? Mafua mai mea nei o faamasinoga. O le mea amiotonu, o lea ua toe saili e ia i mea na faaletonu, e tatau lava ona tatou agai i ai. Lea la ua tatou vaai i mea lea ua tupu, ua faasese le vaega lea ona e puipui ai a latou mea sese na fai. Le taimi lenei Ainuu, o le mea moni ma le faamaoni, a malamalama le atunuu, o le pili lea i faamasinoga e maua ai lou avanoa faatonu, e te luia ai pea le Tulafono seia oo lava ina iloa o le mea moni ma le amio. E fia la ni iuga o le faamasinoga i toatele o aiga o Samoa, a? Ua malepelepe isi aiga, ua o isi aiga, mafua mai lava i iuga o le faamasinoga. Lea la ua papai sao ai lava le amiotonu a le Atua. Lea la, a lea ua fefefe tagata nei, ua palaaai ai. Aisea? La laga la, lea tatou te iloa lelei, o tagata nei e toatele o i latou, lea sa o i mea o faamasinoga. Logofia nai aiga foi lele seasea oo ni latou faamasinoga i le, i, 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 o le fale faamasino o latou, latou matai po o latou, e la e toa latou, a, la e toa latou. A o nai aiga ia na safa, e le i ai ni latou sui, pe o le taimi foi, po o le a se mea na tupu, pe o le tala lena na faamatalaina ai nuu, na pa le pau o le taavale. E le i o atu se aiga e ua le maua atu le taimi o le faamasinoga. Sa tatau la ona toe maua se isi avanoa i luga atu. Faapea mai, ia na matou le omai i le faamasinoga lea o le mea lea na tupu. Ia, a o la e maua le avanoa. A o le taimi lenei, e oo mai i le taimi lenei la e safa sina aiga i nuu. La e oo mai i le taimi lenei, a, e mo mea o le tilotilo atu o lona aiga, a, ae e ae sa i ai, ae e aumai foi le ata, e le i toe tuua ai le avanoa e se Tulafono. A, lea la ua tatou i ai i le taimi lenei, lea la ua e vaai nei i le keke'e o Laauli, na o ia lava e faapena ona manatu. A, e ia e manatu e tau faaleaga, fai mai na keke'e ia finale ia loia, lau mai igoa o loia, a, lau mai uma igoa o loia o faamasinoga, lau mai. Te iloa le tala finale a Sepulona, a Laliasa, ia ua lelei la, la ua alu foi e fai mai lau lisi e tau mai tagata na lagolagoina. A, ua ma faapea na ia ia a tau mai igoa faamasino, e se igoa faamasino Samoa. O le toatele o tagata e keke'e. A, lea la fai mai loa le tala a Laliasa, ia ua lelei, lau sau foi au ma lau lisi e lau atu suafa o tagata, e latou te lagolagoina le mea lea, aua le amiotonu. A o tagata nei e finau i le amiotonu, o tagata popoto. Faafefea ona sau le tagata e faatusatusa mai i nai tagata nei, tagata aoaoina. O le faigata o le mea lea e tupu a NU, o le talanoa o tagata e i ai le, e i ai le atamai, le afina le, le tamaoaiga o le atunuu. E i ai le atamai, tai pei la o tatou Tuilaepa, o le fomai o le tamaoaiga, o le fomai o le Tulafono. Lea ia Doctor Tuilaepa. Ae talanoa i le lala-moa. Ae talanoa i le lauasa le mafaufau. Filifili la oe Samoa i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, e faafefea ona sau le tagata e faatusatusa mai i ona faailoga, ma tagata e leai ni faailoga, ae mai talanoa mai i luga e faapepelo le atunuu. Le mea lena e fua ai se tapu. Lea ua tatou vaai i tamaitai Palemia, a, e faafefea ona faatusatusa mai ia tatou tamaitai Palemia e leai ni faailoga e faatusatusa ia Doctor Tuilaepa, a, e faulalai le tele o faailoga e faamaonia ai lona poto ma lona atamai. E faafefea ona sau le tagata e le o faamaonia sona poto ma sona atamai, ae sau la fetoai faapea? O ai la e faalogo ai le atunuu? E faalogo i le tagata atamai pe faalogo i le tagata e leai ma se tofa o i ai. A na i ai se tofa a Fiame, o lea ou te talanoa au ia Fiame, ua leva ona fai se iuga ia Laauli. Leva ona fai se iuga solitulafono a Laauli. O vaa ia na mai o, o mea ia na saini ana losa, o mea uma ia, la e iloa le Fiame. O le a la mea na le mafai e Fiame ona fai se tali o mea nei i nuu? Na ala ona le mafai e Fiame ona fai se tali o mea nei, e lua lava mea lea tatou te iloa. La na te iloa ae faalavelave, a, le lava le mafaufau. O le faalavelave, o la e fefe ai mea la e fefe ai. A, o le a la le fua a le atunuu e tatau ona fai nei mea? O ai Fiame o le a te i ai ua tatou safa ai faapea, na o ia o se tamaitai Palemia. A, lona uiga, o le mea e tatau ona fai, tatau ona tatou momoli pea i ai le feau, tatau ona e faamavae. Ua leaga le atunuu, ua safa le atunuu, ua te i ua alu faapea le tatou atunuu. Faaopoopo atu loa ma le susuga ia Laauli. O a la qualification ia Laauli e na te iloa ai le atunuu o ia se tagata atamai? Ua tatou iloa lelei Laauli e le avea ma tagata foi nei. Tatou faalogo i tala ma mea uma lava, le talaaga o le susuga ia Laauli lea, a, le tama lea, a, ai foi le igoa, Leotea, a. Ua tatou faalogo uma i ai. A lea la ua sau nei, ua pei o ia le tagata e tutusa ma Professor Afualo. Doctor Afualo, o le professor, a, o le professor o le finale o le, o le poto salalau, o le tofa manino. Ae faatusatusa la tagata atamamai faapenei a Samoa ma tagata lauasa le mafaufau, ua le talafeagai ainu. A, ae lea ua tofi e le Faamasinoga, a, tofi e Faamasinoga tagata lauasa. A, lea la ua outou vaavaai i le taimi lenei, Ia, lea foi ua tatou vaavaai i nisi o faipule o le FASA, a, e atamamai, ae pule ai le auvalea ia, a. A. Inu, e i ai faipule i totonu o le FASA, e atamamai, e pei o le, le afioga ia, ia Harry, a, pe le afioga ia Faualo. Faualo. A, e atamai, sa faamasino, a. O le a le mea lea e tupu mai i le taimi lenei, a? O ai lea e poloka ia le, le mea lea o le, o le moli o Laauli, a? Ia tou vaai. O le, o le Minisita o Leoleo, o Fina Leo Faualo, a, o lea e te vaai i laasaga o mea nei, o lea na tatou talanoa ma le Professor, ae fai mai le Professor, e alu i luga o le Loia Sili. Ia te au lava ia, e alu i luga ia, ia Faualo, a. O le Minisita lea o Fina Leo Leoleo. E tatau lava la i le Minisita Leoleo na tulai mai e tali po o le a le mea ua le mafai ai ona molia Laauli. A, aua o lea e faatalitali le atunuu, tatou te pepese atu, a, pea, pea ma pea. E leai se tali mai leoleo, e leai se tali mai ia Faualo o le Minisita o Leoleo, leai se tali mai le Loia Sili, leai se tali mai le tatou Sui Palemia. A o le tatou Sui Palemia na muamua lava saunoa, a, le, le Afioga ia Tuala lea Ponifasio, a, Samoa, o le a ave i ai le faamuamua, a. Le a la le faamuamua lea i nei, a? Ua matua ave i ai le faamulimuli, a, mo le mea o le pepelo, a, mo mea o le, mo mea o le Minisita, a. Na avatu ai le ua pako e uki ai ma ia koe kuu loa le faamulimuli. Afai o le latou, le latou aikia sa i ai enu, a, o le faatopetope o le faamasinoga, leaga loa ua latou faua se mea, a, ia vave ai loa ona faapena loa ona, ona faafalepuipui ai ia, ia Leala ma, a, ma, ma maua loa e latou le 2/3. Lea la ua faatopetope, faatopetope, ae oso ma kau ofe i totonu. A, le osoga mai lena kau ofe le molimau a le Maota o Samoa viiga le Atua. Aua ne i galo ai nuu o tau ofe o le molimau lena a le Maota o Samoa viiga le Atua. Oso atu loa tau ofe i totonu molimauina le pepelo o mea ia, a, vave lava toe mei i tua i le Sui Palemia, a. Aisea? La e mo toe mei ai i tua. Ae mo ua le sau e faataunuu ana saunoaga, a. Mea na ou te taua ai, tasi lea pepelo le mafaufau lenei, a. Ua ma fai mai le atunuu o le a ave i ai le faamuamua. Le a la le mea la ua i ai nei? Ua ave i ai le faamulimuli. O le faamuamua o le aso 26 o Aukuso lea ua tea atu. A o le faamulimuli lea, o le tausaga fou ainu. Mea la lea, aua, aua lava ne i o tatou sese i pagota ma tagata nei o lo o taitaia le tatou atunuu. Amata mai le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, faafetai le Fofoga Fetalai ua vaai atu ua sui le Fofoga Fetalai. O le Palemia ma le Sui Palemia ma Minisita, e oo foi i le Minisita lea Faualo, a. Le a le mea e le fai ai le amiotonu? A, a ua le tali mai le leo sau e tali mai po o le a le mea lea e tupu. O le a le mea ua tuai ai ona molia Laauli? Aisea le mea la, la la na tuai ona molia Laauli? E ke taua loa au o taua oe. A, ke taua loa oe o taua oe. A, ioe, e ke tautala loa o tautala. Se mea faapena lea e tupu ai nuu. Lona uiga pe foliga mai loa e molia loa Laauli, molia Laauli lea. A, a mai luga. A, ou te le kea po o ai e molia. Pau lava le mea, fai le mea sao. Ua tatau ona molia Laauli. A sau loa Laauli faapea, e molia oe, molia oe, e leai se feau e Toleafoa i lena mea i nuu. Fai le mea sao. A ua maua loa oe, aumai loa i luga. O le ala e faatali tatou, aisea mea ua le mafai ai ona molia Laauli, a ua tuai ai foi loa ona molia mai Laauli. Aua e molia loa Laauli ai nuu, uma ma mea nei. A. Le a mea ua umi ai? Le a mea ua tuai ai ona fai se faaiuga le le Minisita o Leoleo? Aua o le Minisita o Leoleo, Leoleo, Komesina o Leoleo, Minisita, Loia Sili, Palemia. E le mafai la i lou talitonuga, e tatau lava ona tali mai le Minisita o Leoleo. Pe aisea le mea ua tuai ai ona molia ia, a o le a foi le malolosi o Tulafono e molia ai Laauli. A lea ua molia Laauli. Tatau loa ona faataunuu loa ai nuu. Le mea lena e fiu lava Laauli e tautala mai totonu, na o pepelo, pepelo, pepelo. Vaai latou au faasalalau ia. Ua kifa solo, a. Le a mea ua kifa ai solo, a. O ogaga solo. A faamatala atu le solitulafono ma mea ia e tutupu, e, ae ogaga ai fua latou. Le a le mea la na ogaga? Malosi o le pepelo. Ioe. E oga mai le latou sifi ae ogaga atu ai ma latou. Mea la lea, leai lava ma se isi o outou e tutusa ma Professor Doctor Fualo. Se le isi alii lea i Amerika, a, lea na ou tulou lava na ou te le toe fia tautala ai. A, o lea ia te au faamaumauga. Ke ofo foi au i le faifeau la e lotu ai, a, ma na faataga ane tagata ona lauga i totonu o le falesa, a, a o le matua fai mea valea i luga o upega tafailagi e nuu, a, aua le taimi lava e mavava mai ai Ka o le Tulafono, taimi lena ou te avatua aumai ata ia i luma, a. O le matua amio valea, a o le fia poka ia a Fualo, e le o ia se professor. E iloa lona professor e le i lesitalaina lona matai, e leai sona pepa saofai. O mea uma nei, a ou tautala i tagata nei, o le matua ova le pepelo o le mafaufau. Ioe. Mea la na lea ta te, e vagevage mai pea e tagata nei i mea e ono faamatala i luma o le atunuu. O le alii lea, na ona faamatalaga tetea ma le toalua, inoino ai le fanau. E oo i totonu o le falesa, leai se isi e toe fia faalogo ai. Ia a toalua, ai foi e varsity le la toalua. Leai, e le varsity, o la e lelei le toalua, a, ae au tuua loa mea lea ua leaga loa le toalua. O le mea lena ou te faaeteete ai. Ke iloa oe Toleafoa, o le tamaloa lea o Faafetai Sua, ua matua ova lona fia poto i le polofesa. Vaai oe Faafetai, e gata lava oe i le mea lena e te i le olaga maualalo lena e te ola ai, o le fao ava. E i ai loa sau ava na e te lua nonofo ae te fia tautala i le polofesa, mea na e iloa ai le maualalo o le olaga na e te ola ai. O lou le maua o se ava mo oe lava ia. Aua la e te tautala i le polofesa, ia e faatusatusa lou meaai valea i le polofesa o polofesa o polofesa o le lalolagi. Ke iloa oe, a na e latalata mai ia te au a e vaai ua ou salua mai fafo ou tai nifo na na e le toe mafai loa lea ona tautala i le polofesa. Ma le longa lua, ke tautala i lou polofesa lou mea mulilulua se i e alu foi la se i ave ni tamaitai ae ke ke alu e ke toe ave ia ia fafine e fai latou taitoalua faaipoipo e ke mulilulua ai i totonu o i totonu o hotel lou mea mulilulua. Ioe lea faafetai sua lea ou te tautala i ai. Sa oe ma le polofesa e te lua le tutusa ma le polofesa. O ai lou puaa elo, lou maile faatusatusa ai oe i le polofesa. Ia pei o le tulaga lena e i ai Nu'a, ou te le mana'o e oo i le tulaga lena, mana'o e faailoa atu i ai. Leai, o au ou te fia oo lava i ai. Ke le fia kea po tou te omai e ave au i le faamasinoga, tatou o! Tatou o leaga lea e i ai faamaumauga o tou mea valea ia e fai. Ia pei o le tulaga lena i Nu'u, ia ou te talitonu, ia lea ua lata mai lau taimi faigaluega. E a tatou ia, Sa oe nei e tautala i le polofesa, e sa oe le polofesa. Le isi mataupu lea manatua lea ua manatua nei Nu'a, le mataupu lea lea ou te faalogo lea e vevesi ai i luga o upega tafailagi, lea e faitio mai ai le polokalame lea o le tautaiae, a, le mea lea o le afina le. Na mea ia ai lau mei. Ioe, se lea ua ou iloa e i ai le au ai gaoi, e i ai le au ai laumei, e i ai foi ma le au ai pipika tulou ai nuu, lea ou te malamalama i le mea lena. A o lea ou te fai atu, lea la e pei e faitio mai i le tusi foi lena le faapea o se tusi faatuese, a, ua uma ona tatou talanoaina, e le mafai ona faamanuiaina, ona faamaonia na mea seiloga, pei o le saunoaga a le Afioga i le Professor, seiloga ua aumai le saini e faamaonia, faatoa talitonu se isi. Aua o le polokalame lea, o le polokalame sifi lea ona pepelo. O le polokalame lea lea na vevesi ai le atunuu i le latou mea lea na fai. Mea lea na fai nei a Samuelu. Ia lea ua loka si la uso. O le a la le mea polokalame lea ua fai nei? Lea foi ua fai ia tusi, a. O mea lenei, o lea foi na latou aumaia fai le video a le alii lea, na alu lea fai mai o la e i Samoa, a, na video ia na fai nei. E leai ia ma se isi e toe talitonu, o le a lava se mea e toe talitonu ai, lea na ou fai atu, seiloga o fai mai sana faatoesega i luga o le video e tautala mai luga o le video lana faatoesega, a, toe iloa lea ua tau i ai sina tamai talitonu. O le taimi lenei, ua uma mea mai e tagata nei, na o mea pepelo lava ai nuu. Mea lea le fautuaina le atunuu, aua ne i tatou talitonu i mea pepelo a tagata nei. Seiloga lava ua matua aumai se faamaoniga o mea ia lea e tuu mai luga o upega tafailagi, leaga o le tagata matua pepelo. Se i ou tautala atu lava i le tamaitai lea o Fred Lavuati, Fred Lavuati se tamaitai po o se a po o se a, ia, le iloa foi po o oe le isi tagata e pei lava o Faafetai e alu mulilua i mua o fafine e fai taitoalua. O le mea lena a Faafetai la e fai, e alu ave fafine e fai taitoalua i o i hotel i o i o i Amerika ae fai ai le mulilua ae tiai lona toalua. Lona toalua lena ne, e le o sona toalua foi, o le toalua o le isi tamaloa lena na la solasola mai. Ia lena lea ou te fai atu ai, tuu, tuu, tuu. Aua le faia le polofesa, leaga o le polofesa o le member o le Maota Samoa, viiga o le Atua. E leai se mea e tautala ai foi ia professor, e le o tautala atu lava le professor ia te ia. Afai e na te iloa e fia professor, a, ia alu e aoga faa-professor. Ia fia polofesa le mea ai valea. Lea foi ke tuu mai ia tagata sa latou aooga i o i Avele na ala na nofonofo umi i o o le faaaogaina o lona saoasaoa e alu e fai le lakapi e malo ai i le aoga. Aua le tautala i le mea e le oo i ai le malamalama. Faalogo atu e le taitai na soso le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Gutasalele, faaaoga mai le mapuni. Faaaoga le mapuni, ia o le a faafefea ona e fia tautala i le Polofesa e te faoava, e te mulilua i tamaitai, i fafine e le ni tamaitai, e te mulilua i fafine e fai taitoalua. Tuu laia, tuu. Vaai, a na ou le alofa i le pupula mai o mata o le inisinia lele, e, ua leva ona ou tu atu i luga i le matou pula, ke alofa i lau fanau tilotilo mai maka i ia ata, maka gā kou te faia, kou te ai pipika mai luga o upega tafailagi, vi ka igoigoe. Mea la lea lea ou te fai atu ai ia oe lea, faafetai Sua, taofi, faaaoga le mapuni, sipi, aua ne i e toe mapuni tautala i le polofesa, e sa oe ma le polofesa. Ia, ou te faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu. Ia, afai foi ua outou faalogologo mai ua ou oso i luga, ia, e le manuia mea a le aualii ia e fai mai. Ou te le tuumamaina lava le aualii ia. Ou te fiafia e lau le aigaoi, ou te fiafia e lau le ai laumei, ou te fiafia e lau le ai pipika, leaga o tagata i leaga a latou amio ae tautatala mai e aoao le atunuu. A o lea ou te le fiafia e lau, ae ou te fiafia e faamanatu i ai tuu, a. Pei o le tulaga lena i nuu, ia ou te iloa o lea ua faasolosolo le tatou taimi. Le agaga fiafia i le matou vasega, faafetai tele lava le faatasi mai. Ou te iloa taeao le isi tatou aso, o lea ua uma ona lafo le seleni a tatou i o i le tatou Manu Samoa, ia o taeao o le a aumai se tala e tali mai ai le Manu Samoa, ia ona faaali foi lea i le aso a taeao, ia po o le a foi se latou tali mai. Pei o le tala lena i nuu ma le faaaloalo lava. Ia o au le a sau le tumuli ai nuu. Malo, luga o le matou api o foliga faapea le YouTube, malo faafetai le mafuta mai tatou polokalame. Faamanuia le Atua i toega o lenei aso, nisi o lo o mafuta mai i totonu o fale faigaluega, o e foi o lo o faasauni i le sifi aoauli faapea foi le sifi po, ia maua le malosi mai le Alii puipui ai outou mai faafitauli o galuega, o le au ave pasi, o le au ave loli, o le au ave upa, o le au ave taxi, Ia mataala i luga o le alatele, ia faamamao foi i faalavelave ono tutupu faafuasei i luga o le alatele, aemaise foi le femolimolitai o fanau i aoaoga ma galuega, faamanuia le Atua. Tapuaiga auauna a le Atua i maota ma laoa, ia aemaise foi i le aosinasina si o tatou atunuu, ia mafuta ma le Agaga Paia o le Alii e manuia ai lou aso. Ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame a taeao, ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. O mai aso mai, ia finafinau.